こんにちは、皆さん。お元気ですか？ Hello, how are you? Today grammar video number 107 of JLPT and 4. Let's learn 3 ways to say to give. We mainly use あげる、あげます. This is 丁寧語, polite way of speaking. Just the same meaning, やる、やります. But this is not 敬語, no. Anyway, the grammar structure is the same. Someone は subject は or が someone に to someone something をやるをあげる。This verb やります has got many meanings. You can watch my grammar video number 39 of JLPT and 4. There I explain about 9 ways, 9 meanings of this verb やります。But today we're gonna focus as to give to someone of lower status. 目下の人 means someone of lower status. You can also use this やります to younger brother, younger sister, pets, animals, or plants, flowers. やります is used only with someone or something that you consider that they are inferior than you. I personally don't like using this verb やります even to little children or to animals. I never use it. Anyway, even if I don't use this word, I'm gonna teach you because in Minna no Nihongo lesson 41, you must learn it. やります is used and heard in daily life. So I want you to know what kind of nuances has this やります. やります sounds rude and patronizing, like I give you. That's why I don't use やる or やります but I use あげる instead. Let's see one example using あげる、あげます. I gave a friend a souvenir from Japan and she was so happy about it. This example is not so easy as in JLPT N5. As you are learning JLPT N4, so let's review, for example, 受け身, passive voice. A noun, happiness, pleasure. This is with that must. 喜び、喜び. To rejoice, to be really happy. This is the verb. 喜びます. When someone becomes very happy because of my action, then we use 受け身, the passive voice. As 喜びます is group 1, so this B must change the A sound. 喜ばれます。喜ばれます。友達に日本のお土産をあげます。あげたら喜ばれました。友達に日本のお土産をあげたら喜ばれました。Anyway, let's see some examples that we can use. やる、やります。Oh, I forgot to give water to flowers. 花に水をやる。花に水をやるのを忘れます。忘れてしまいました。忘れてしまっちゃった。花に水をやるのを忘れてしまいました。花に水をやるのを忘れちゃった。Every morning before I eat breakfast, I give food to my cats. Pet food, bait, feed, 餌。毎朝、朝ごはんを食べます。朝ごはんを食べます。朝ごはんを食べる前に、猫に餌をやります。毎朝、朝ごはんを食べる前に猫に餌をやります。People who speak やります。This expression やります。tend to speak very bluntly and often carry a masculine and bossy tone. I'll give this to you. これ
お前、お前にやるよ。これ、お前にやるよ。お前 this is you, but it sounds very masculine and a little bit rude. 差し上げる、差し上げます。This is in 敬語 It belongs to 謙譲語 humble language. The subject of 差し上げます This is I. This is why I use the humble language. 差し上げます means I give something to someone of higher status. But here, there's a very, very important thing that you must know. When I give something to my superior, then I say, あ、差し上げます。This sounds very rude. In nearly any textbooks, you can't find this explanation clearly, so please listen to this. 差し上げる itself means I give respectfully. Using 差し上げます directly to the superior, it can come across as pushy. And how can we say directly, Teacher, these are some sweets from my country. Please have some. First, bad example. But in many textbooks, maybe you can find it, but it sounds not okay. 先生、これは私の国のお菓子です。差し上げます。先生、これは私の国のお菓子です。差し上げます。That was not correct, so please don't get confused. Now the correct one that it sounds okay. 先生、これは私の国のお菓子です。どうぞ。先生、これは私の国のお菓子です。どうぞ。You see, I didn't use this word, 差し上げる。Then, when can we use 差し上げる? I can use this word 差し上げます to other people, explaining that I gave some sweets from Japan to the teacher, but not directly to the teacher, but to the other people. I gave some sweets from Japan to the teacher. 先生に私の国のお菓子を差し上げました。先生に私の国のお菓子を差し上げました。This sentence is not rude at all because I'm not talking to the teacher directly, but I still consider the teacher as the respectful person, so I use 差し上げる。So you should not use 差し上げる directly to someone of higher status. But we can use 差し上げる when I'm talking about this to other people. I gave the manager's wife the olive oil from Spain. Manager, 部長, wife. Let's learn 3 words. When she's your own wife, then 妻. The other person's wife, 奥さん, 奥さん, and with lots of respect, 奥様, 奥様, 部長の奥様にスペインのオリーブオイルを差し上げました。部長の奥様にスペインのオリーブオイルを差し上げました。もちろんとっても喜ばれましたよ。We'll have a campaign where we give discount coupons to customers. Discount coupons 割引クーポン campaign キャンペーン customers お客様 In Japan, we treat customers with respect, so always we talk with 敬語。お客様に割引クーポンを差し上げます。差し上げる
キャンペーン。差し上げるキャンペーンをします。お客様に割引クーポンを差し上げるキャンペーンをします。Till here, we learned when this is something を this is a noun. So we gave something as a present. But now, instead of noun, we're gonna use the form of the verb. Okay? And やる、あげる、差し上げる。Then here, this is not to give a present, but to do something, some favor for someone. You must be very careful with these expressions because these expressions, when you are doing some favor to someone, then it's like I'm doing a favor. So it could sound a little bit pushy. I'm gonna show you an example using 手あげる. I showed my friend the photos of my trip as a favor. 友達に旅行の写真を見せます。見せてあげました。友達に旅行の写真を見せてあげました。If you want to say the sentence without as a favor, then you must not say てあげました。It means instead of 見せてあげました、only 見せました。It means I simply showed him. Anyway, these two sentences sounds good. I'm not talking to my friend directly, saying, "Oh, I'm doing you a favor to showing these pictures." So when you must be very careful is when you are talking to that person and saying, "Oh, I'm doing you a favor." So it's not correct like that. But if I'm saying to other people, "Ah, I did a favor to that person doing this," and it's still okay. Do you remember when someone else does a favor for you or for me? Then we must say, てくれました。おてくれます。なんとかしてくれてどうもありがとう。In this case, this is just the opposite. When I do some favor for someone, then it's better not to emphasize so much. So this is why be careful to use てあげる. Now let's see some examples using てやる. You know, やります. This is just the same as あげます, but to someone of lower status. As I told you before, I would never say with てやります. I prefer to say with てあげます. But anyway, we must learn it. I changed the baby's diaper as a favor. I know the English translation that I'm saying is a little bit weird, but it's because I want you to notice this nuance that I'm doing a favor. Diaper, おむつ、おむつ。赤ちゃんのおむつを変えます。変えてやりました。赤ちゃんのおむつを変えてやりました。Here in this sentence, I used てやりました。Because the baby is the inferior than you. Anyway, personally, I don't like it. I would say てあげました。As you are not listening at all, I'm not gonna teach you anymore. 全然聞きます。聞いています。聞いていません。聞いていない。聞いていないから、もう教えます。教えて、教えて、やる、やります。やらない。教えて、やらない。あ、全然聞いてないからもう教えてやらない。I'll help you out. A man or a boy is supposed to be talking. 俺がお前を助けます。助けてやるよ。俺がお前を助けてやるよ。
Now let's see some examples using 手差し上げます。Humble way. But before, 手やる This sounds really casual and a little bit rude. 手あげる、手差し上げる implied that you are doing some favor for someone. In Japanese culture, these expressions 手あげる、手差し上げる they are rude to use directly to the someone of higher status. It's because it can come across as if you are putting them in your debt. But it's okay to use these expressions when talking to other people about what you did for your superior, but not directly to your superior themselves. All the example sentences that I'm going to give you now are all correct because I'm not going to talk to the superior, but I'm talking this sentence to other people. I processed the delivery for the customer's package. A noun, delivery, shipping, the distribution, 配送, the verb to deliver, to distribute. 配送します。delivery truck 配送車 a noun procedure process 手続き手続き the verb to go through the process of or to proceed 手続きをする手続きをします。お客様に荷物を配送します。配送する手続き。配送する手続きをするして差し上げました。お客様に荷物を配送する手続きをして差し上げました。I confirmed the event schedule for the president of the company. Event, イベント。Schedule, スケジュール。A noun, confirmation, 確認。To confirm, to check, to make sure, to verify. 確認します。社長にイベントのスケジュールを確認します。確認して差し上げました。社長にイベントのスケジュールを確認して差し上げました。I found research materials for the professor. A professor, 教授, a thesis, an academic article, essay, research, 論文 materials, documents, handouts, 資料 to look for, to search for, 探します There are two kanjis, in this case, this one. You can watch my grammar video number 6 of JLPT N4 to see the differences between these two 探します。今日中に論文の資料を探します。探して差し上げました。教授に論文の資料を探して差し上げました。I submitted the necessary documents for the president. Papers, paperwork, documents. 書類 instead of, or on behalf of の代わりに to hand in, to turn in, to submit 提出します。社長に必要な書類を代わりに提出します。提出して
差し上げました。社長に必要な書類を代わりに提出して差し上げました。Now a quiz time with 3 translations into Japanese. 1番目。I made a lunchbox for my little brother as a favor. A younger brother. 弟。A lunchbox. お弁当。to make. 作ります。2番目。Yesterday, I prepared the meeting materials for the manager, department manager, 部長、materials, 資料。The verb to prepare, 準備します or 準備をします。3番目、最後です。I gave an explanation of a new product to a customer. A customer, お客様。A new product, 新製品。The verb to explain, 説明します。An explanation, 説明。Before the last part of listening, I want you to ask a favor. If you can share my videos with your friends, you can help me a lot. If you liked this video, please don't forget to give me a like. And if you haven't subscribed in my channel yet, please do it too. いかがでしたか？今日は、やる、あげる、差し上げる。この3つを勉強しました。やります。これは私はあまり使うことが好きじゃないです。何かをしてやります。これはなんていうか、もう自分がいかにも偉そうな感じですよね。文法的には正しいです。例えば、動物とか植物、または、うーん、弟とか妹、本当に仲がいい人たち、でも自分より、自分自身が、あ、この人たちは自分より目下だな、と思っている時に使うんです。でも、私自身はほとんど使いません。全然使わないかも。たとえ猫たちとか、孫たちにも何とかしてやるとは言いません。私はね、手あげる、これを使います。でも実際にこの手やる、これは本当にありますから、やはり勉強しなければなりませんよね。一番普通に使うのが、手あげる。これです。そして敬語として、その敬語の中の謙譲語は、差し上げる。こちらです。この差し上げるは、自分より目上の方に何かをして差し上げた時に使うんです。でも、手あげる、手差し上げる。この場合も、直接にその相手に向かって言うのはとても失礼です。それは、この場合、どちらも何とかしてあげる、何とかして差し上げる。相手に対して何か恩恵を与えるということですよね。その相手にとってプラスになることを私がしてあげるということです。この言葉で相手に直接言ったらどうなるでしょう？なんだか相手に対して恩義を売っているような感じですよね。ですから直接に相手に言うのはちょっと失礼です。特にこの差し上げる。これは目上の人に直接に言わないようにしましょうね。それではどうやって使えばいいのかというと、それは他の人に向かってその人に私が誰か目上の人にして差し上げたことをその人に、あ、これをしましたよというように話すとき、その時には差し上げる。これを使っても構いません。例えば、一つとても悪い例、失礼な例を言いますね。あ、社長、ホテルをキャンセルして差し上げました。これはいくらこの差し上げます、この言葉を使っても、それでもこれはいけません。というのは、いかにも、あ、私がしたんですよって、それを強調しているように聞こえますよね。でも、この文を他の人に伝えるとき、それは OK です。あ、もう社長にホテルをキャンセルして差し上げました。この場合、私は
社長に話しているんじゃないんです。他の人です。だから、これなら大丈夫。このように使います。今日のこの動画では、文法的にはあまり難しくなかったと思います。でも、実際に話していることにどんなニュアンスが含まれているのか、それをよーく理解してほしいです。それから、この動画の中での例文は結構難しかったでしょ？語級の時にもうすでにあげます、もらいます、くれます。これを勉強していましたよね。ですから今回はもっと難しい4級らしい文を作りました。この動画が役に立ったなと思ってくださったら、ぜひいいねボタンとチャンネル登録も忘れないでお願いします。私の動画、または私のこのチャンネルをお友達に紹介してくださったらとても嬉しいです。ぜひぜひお願いいたします。では次の動画でお会いしましょう。じゃあね。